Hice un trauma live. ¡Qué pendejada! Hola, bola de esperpentos visuales. Les habla su rana roja favorita. Este soy yo, estos son ustedes. Yo, como la mayoría de ustedes, nací a partir de una esperma que estaba dentro de una burbuja así muy brillosa. Y desde chiquito ya tenía un pene porque así sabían que iba a ser yo un machito. Después nací y fui un bebé muy lindo y gordo. Y tenía un pelito así como de Superman y un chupón. Y luego al crecer, me maldijeron y me convirtieron en un maldito caracol con cabeza de mano. Me cuesta trabajo filmar y dibujar al mismo tiempo, por igual dibujo caritas felices porque yo soy un hombre muy feliz. Y así tuve que arrastrarme usando esa mano que tenía por cabeza todos y cada uno de los putos días de mi vida. Hasta que un buen día apareció una hada muy linda que dijo que me iba a ayudar a volver a ser una rana. Pero entonces resultó ser que esa hada era villánica. ¿Y qué fue lo que hizo esa maldita hada? Me comió. Pero lo que no esperaba es que cuando me transformaron en aquella atrocidad con una mano por cabeza, adquirí un poder mágico que me permitía absorber el ADN de las personas que me comieran. Y así me convertí en la rana fabulosa que el día de hoy soy, con pene. Después crecí, me convertí en un simio y encontré el amor. Esta es la grabación que hay de mi boda. ¡Y esta es una bomba atómica muy enojada! ¡Con pene! ¡Fin! ¡No los quiero! Era Zenora y los flexosos tobos, que los relances giroscopiaban, perfilabraban. Mísbolos vagaban, los borogobos, y berridanos extravagantes grufushiblaban. ¡Ocúltate, hijo mío, de Jabberwock brutal, de sus dientes de presa y de su zarpa altiva! ¡Huye el ave, y por su último esquiva! ¡A Vandermatch feroz, un médico animal! El muchacho empuñó la espada, Borpolina, y buscó con mucho ánimo al monstruo manzineso. Cerca de un árbol Tantum, donde se apoya y se reclina un rato pensativo a sus pies. Así reflexionaba el joven foscorolérico cuando se acercó el Jabberwock en la dura mirada. Avanzaba resoplando por el mágico bosque, arrojando espumarajos por la boca. Uno y dos, de un lado al otro. La Borpalina espada corta y rasga. ¡Tris, tras! Lo hirió de muerte, trofeo cercenado al compás del galopante que su cabeza exhibía. Lograste, dijo el padre, matar al Jabberwock. Déjame que te abrace, su fulgente hijo mío. ¡Oh día fabuloso!, exclamó. ¡Kalú, Kalok! Y en viejo runriquiriaba con un brío placentero. Era Zenora y los flexosos tobos. En los relonces giroscopiaban y perfibrababan. Mis bolos vagaban los borogobos y los berridiamos extravagantes gruchifanfaban. El Jabberwocky. Ese pinche Lewis Carroll.